Аԥсны Аиааира иахьыԥшымра 25 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәа рхы аладырхәырц азы Иорданиантәи иааны иҟаз аделегациа дрыцны Аҳмаҭ Муса Буран раԥхьаӡа акәны Аԥсны даҭааит. Иара араҟа иибаз, иаҳаз дыхнахит, имаз аамҭа ихы иархәаны иӡбеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы астудентцәеи арҵаҩцәеи рзы алекциа даԥхьарц, тема хадасгьы иалихит акоммуникациатә ԥышәеи акреативреи аԥсҭазаараҿы ахархәара. Идсырҵарц сҭахуп абри ақәгыларақәа шымҩаԥгатәу, алекциақәа шымҩаԥгатәу ԥхамшьакәа, уара удыррақәа ауаа рыдгылашьа ииашаны ишаҭаху, издыруа сԥышәа дара ирымазҵарц сҭахуп. Аҳмаҭ Муса Буран дыԥхьаӡоуп аԥышәа ҳаракы змоу ҵарауаҩны. Иара хырхарҭала амедицина инапы алакуп. Иахьа тәанчара дыҟоуп, аха иус аанижьуам. Иахьынӡаилшо иԥышәа еиҵагылоуп, иԥарақәа ирымеитәоит. Well, I have been in many countries throughout the world. Еиду Британиатәи акралараҿоуп ауп сара ахьхсыркәшаз, уи адагьы сара аус сухьан еиуеиԥшым жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа рыҟны, иаҳа ҷыдала иаҳгозар, адунеи жәларбжьаратәи агәабзиарахьчара аиҿкаара, иара убас агәабзиарахьчара аус адызуло, аус азызуа рхеидкылаҿы, иара убас хкы рацәала амедицина иадҳәалоу аиҿкаарақәа рҟны. Иорданиантәи зыԥсадгьыл ахь нхара ҳәа ихынҳәыз ҳашьцәа рхыԥхьаӡара маҷым. Араҟа ибзиангьы ирыдыркылеит. Сара Аԥсны аӡбахә акырынтә исаҳахьан, агәазыҳәарагьы сыман лабҿаба абаразы, иҳәеит апрофессор. Сара сыԥҳаи сԥеи ара Аԥсны иҟан, иаахьеит, ара акырынтә иаҭаахьеит, ироухьеит аԥсуа итәылауаҩ шәҟәы. Убырҭ ражәақәа рыла сара ирацәаны Аԥсны аӡбахә саҳахьеит, даара иргәаԥхоит, дара рыдагьы ара иҟоу рҩызцәа рхыԥхьаӡарагьы маҷӡам, гәыкала рыԥсадгьыл иазыҟоуп, есымша аӡбахә рҿоуп азыҳәан сара ибзианы издыруеит ара иҟоу аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы лассы-лассы аиԥш зеиԥшроу иԥыларақәа мҩаԥыргоит. Уи даара ицхыраагӡа дууп астудентцәеи арҵаҩцәеи рзы ҳәа азгәеиҭеит ауниверситет аҵара аус азы аректор актәи ихаҭыԥуаҩ Виктор Маланҵиа. Иара иазгәеиҭеит аԥхьаҟагьы ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа ишрыцҵахо. Фатима Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.